E setse le malatsi a le lesome dipompo tsa Winburg di sa tswe metsi. Maemo a ile magoletsa mo e leng gore baagi ba ema diura mo moleng gore ba tlatse emere e le nngwe fela ya metsi. Tlhokego ya metsi e setse le tlwaelo go baagi mme mafaratlhatlha a tsofetseng a kaiwa e le lebaka la matsapa a baagi. Ba re masepala wa Masilonyane o itshupile gore o tlhoka bokgoni mme o palelwa ke go nea baagi tshedimosetso. Re na le dibeke tse 2 re sena metsi ka last week Sunday ke ha le councilor letla le tlonka di emere tsa rona nna ke dula ka Phameng kwa locationeng le kwa mahareng ka le councilor letla Sunday afternoon a tlonka di emere tsa rona a lo re khella metsi ene ba itse ke maswabi ba lo bolela go metsi ao ene se metsi a tlwekileng re dula re tshepisa go metsi a tla dula a tswa mare ha ona mohlang re ileng re infirm re kgathetse gona me ke o fumana metsi ka thata ka Makeleketla re fumana metsi diwarentse tharo ka ramotse letsatsi le le jwale nna jwale tjenana e west ba nngwe le rena le 2 weeks ke sa fumane metsi. Baagi ba re tanka ya metsi ke gone ba fitlhelang ba re ditshupetso tse di fetileng le makwalo a ba kwetseng ga ba thusa ka sepe ba re ba lapisitswe ke maemo ano. Esa le re sokola metsi for the past 2 weeks and issue ya metsi ke issue ke problem e le ono it's continuous every time metsi a ka tswa bo ma 2 days and then from there a kwalwa we don't know but this time isala a kwetswe nako e telele we don't know wetsala e masipala aka asoka communicate le ba ahi at all. Masipala wa Masilonyane ga wa tlhakisa gore metsi a tla boa leng mme o tlhalositse gore metsi a tla boa fa ba tsenya pompo e neng e sentswe ke magadima. Setšhaba sa rona se tsebiswa gore hang ha pompo e qeta ho fihla ka jeno jwale ka e le tseleng e sentse e deliveriwa e tla kinywa hang e be ka morao re kinyiwe ha o qetwe mosebetsi wa ho kela pump mo re tla qala re pompe metsi wa pompele sebakeng sa pokello ya metsi e tle re ka mora mo re tla be re bulela metsi o ya setšhabeng. Ntšwabule a re masepala o setse o rekile pompo e ntshwa mme go nnile le tiego gore e fitlhe fela ba lebeletse gore e tla fitlha mo nakong e se kae. Kamogelo Siekwi, SABC News, Winburg.